Kita mengetahui tentang halal dan haram contohnya. Kita belajar ini halal, ini haram, ini halal, ini haram. Belajar nitu, tapi hati kita kada bersih daripada sifat-sifat nang tadi, cuma inggat talinga, kada masuk ke dalam hati. Maka bila kada masuk ke dalam hati, kada kawa dipakai oleh kita. Lil firdausi a'la wa la aqwa ala naril. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Al-faslu tsani, adabul muta'allim bi talabil ilmi. Pasal yang kedua, aturan-aturan orang yang belajar ilmu pada menuntut ilmu. Adab, tata cara orang yang menuntut ilmu dalam menuntut ilmu itu. Yang pertama, taharatul qalbi wat takhalli anil mukhalafat. Bersih hati, suci hati, wat takhalli, dan berlepas, berlepas anil mukhalafat, daripada hal-hal yang bertentangan dengan agama. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah fi muqaddimati Syarhil Muhadzab, yanbaghi lil muta'allim ay yutahhira qalbahu minal adnas liyasluha liqabulil ilmi wa hifzihi wastismarihi. Semestinya bagi orang yang belajar ilmu bahwa dia bersihkan hatinya minal adnas, daripada kotoran-kotoran hati, agar patut untuk menerima ilmu, agar patut itu hati untuk menerima ilmu, menghafalnya, dan membuahkannya. Makanya bagus sebelum belajar ilmu, istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum menuntut ilmu itu, agar hati yang bakal dimasuki ilmu itu bisa menerima kedatangan ilmu, sebab sudah dibersihkan dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adnas artinya kotoran-kotoran hati. Banyak penyakit-penyakit hati yang mana satu di antara mereka itu, satu daripada bermacam-macam itu bisa menegah. Apalagi banyak penyakit hati. Penyakit hati kita pertama ria. Ria artinya tujuan kita menuntut ilmu bukan karena Allah. Tujuan menuntut ilmu agar dikatakan orang sebagai penuntut ilmu. Tujuan menuntut ilmu agar nanti tuanya dihargai oleh manusia. Tujuan menuntut ilmu agar nantinya dapat kedudukan atau kekayaan. Nah, ini salah satu penyakit hati, ngarannya ria. Bila dalam hati kita hendak menuntut ilmu ada ria itu, maka ilmu kada akan masuk ke dalam hati. Yang kedua, di antara adnas, di antara penyakit hati adalah al-ujub. Al-ujub artinya merasa pintar, merasa bagus, merasa hebat, merasa segala-galanya. Bila dalam hati kita ada yang demikian, merasa-merasa yang macam-macam tadi, merasa hebat, merasa pintar, merasa paharatnya, berarti itu ada sifat ujub di dalam hati. Itu pun menegah masuknya ilmu. Yang ketiga, penyakit hati ada ngarannya kibir, sombong. Sombong itu adalah akibat dari ujub. Karena dia merasa dirinya hebat, merasa dirinya pintar, merasa dirinya suci, lalu dia menghinakan orang lain dan menolak kebenaran. Sombong. Ditagur kada maasi, ditagur menantang, sombong. Sifat sombong nang ada dalam hati kita, walaupun seberat zarrah, walaupun kaya baras, walaupun halus pada baras, itu menegah datangnya ilmu ke dalam hati. Jadi ilmu yang ke telinga aja, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, kada mau turun ke hati. Kenapa? Dikandangnya oleh kotoran-kotoran hati tadi. Yang ketiga takabur. Yang keempat, di antara sifat hati lagi nang kada bagus adalah dendam. Dendam. Dendam dengan manusia, dendam dengan kaum muslimin apalagi. Ada perasaan marah nang kada terlampiaskan, membubuk di dalam hati. Bila ada macam itu, kada ada harapan dapat ilmu. Yang kelima, hasad dengki. Dalam hati kita ada dengki, dalam hati kita ada rasa kada nyaman bila kawan nyaman, dalam hati kita ada rasa keberatan bila kawan dapat nikmat, penghalang ilmu. Penghalang ilmu. Yang keenam, penyakit hati lagi adalah suka kemasyhuran, suka popularitas, suka dipuji orang, suka ketinggian, suka kekayaan, suka jabatan kedudukan. Nah, dalam hati bila ada suka-suka nang macam itu, menghalang dapatnya ilmu, menghalang turunnya ilmu ke dalam hati kita. Di antaranya lagi sifat-sifat hati nang kada bagus adalah ada tujuan hati nang kada baik kepada kaum muslimin dan muslimat. Dalam hati ada i'tikad buruk kepada kaum muslimin. Sebelum menuntut ilmu, agar ilmu bisa masuk ke dalam hati, musti dibersihkan dari sifat-sifat nang macam itu. ففي الصحيحين, di dalam Bukhari Muslim, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. وقالوا تطييب القلب للعلم كتطييب الأرض للزراعة. انتهى. إن في الجسد مضغة, bahwa di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. وإذا صلحت, bila segumpal daging itu bagus, صلح الجسد كله, baguslah tubuh seluruhnya. وإذا فسدت, bila segumpal daging itu rusak, فسد الجسد كله, jasad umpat jua rusak. Contohnya, dalam hati kita ada kada katuju lawan seseorang. Dalam hati kita ada muar lawan orang. Padahal sifat muar di dalam hati itu kada boleh. Dalam hati kita ada muar, otomatis anggota tubuh jadi rusak. Rusaknya apa? Muntung kena menyambati orang nang dimuari itu. Mata cangang menghinakan kepada orang nang dimuari itu. Nah, otomatis karena segumpal daging tadi muar lawan orang, lalu anggota tubuh nang lainnya taumpat jua. ألا وهي القلب, segumpal daging itu ngarannya adalah qalbu, hati. Dan mereka mengatakan bahwa, mereka berkata, membaguskan hati untuk ilmu seperti membaguskan tanah untuk ditanam. Orang nang bahuma maulah langsung ditanami banihnya. Orang bakabun maulah langsung ditanami puhunnya. Kada mau, musti disiangi orang. Disiangi orang, dibersihi orang, sudah bersih hanyar ditanami supaya hidup. Amun rahatan sabat, rahatan sabat, rahatan banyak kumpainya, baular macam-macam, mau batanam langsung orang, kada mau. Itu contoh nang nyaman dicerna, nang nyaman dipahami. Qala Sayyidina al-Imam Abdullah ibnu Alawi al-Haddad nafa'allahu bih, "Lau ji'ta biwi'ain wasikhin lirajulin turidu minhu samnan aw asala aw nahwa dzalik, qala lahu ruh igsilhu awwalan." Jikalau engkau datang membawa wadah yang kotor bagi seseorang, kamu berkehendak dari orang itu samnan, minyak samin, aw asalan, atau madu, atau seumpama demikian. Kita datang membawa cangkir, cangkirnya rigat, datang kita lawan orang, minta pang madu, nah, cangkirnya, minta pang minyak samin tadi. Pasti orang itu berkata, "Ruh igsilhu awalan." Ikam pergi basuh dahulu. "Ruh igsilhu awalan." Pergilah kamu basuh dahulu cangkirnya, hanyar bawa ke sini. Wa hadza fi umurid dunya, ini dalam urusan dunia. Fa kaifa tuda'ul asrar fil qulubil wasikhah, bagaimana bisa diletakkan rahasia-rahasia Allah dalam hati yang kotor itu? Au kama qal. Atau seperti yang demikian itu perkataan tadi. Wa ruwiya annahu lamma qadima Syafi'iyyu ala Malikin rahimahumallah wa qara'a alaihi al-Muwatta. Diriwayatkan bahwasanya hal wa sya'an manakala datang Imam Syafi'i atas Imam Malik rahimahumallah, membaca Imam Syafi'i atas Imam Malik kitab Al-Muwatta hifzan, bahapal. Fa'ajabathu qira'atuhu, menakjubkan akan Imam Malik ulih bacaan Syafi'i. Ini anak muda hafal Muwatta. Takjub Imam Malik. Walazamahu, dan melazimi Syafi'i akan Imam Malik. Mengaji situ Imam Syafi'i. Qala lahu Malik, ujar Imam Malik lawan Syafi'i, "Ya Muhammad, hai Muhammad, ittaqillah, takwalah kamu kepada Allah, wajtanibil ma'asiya, jauhi maksiat, fa innahu sayakunu laka sya'nun, bahwasanya selagi akan ada bagi engkau keadaan yang besar." Artinya ikam takwalah kepada Allah, jauhi maksiat, ikam ini nantinya akan jadi orang besar. Itu Imam Malik kepada Imam Syafi'i. Wa fi riwayatin annahu qal, "Innallaha azza wa jalla qad alqa ala qalbika nura." Ujar Imam Malik, "Wahai Syafi'i, Allah melintarkan, Allah meluntarkan atas hati engkau cahaya. Fala tutfi'hu bil ma'asi, jangan kamu padamkan cahaya itu dengan kemaksiatan-kemaksiatan." Intaha. Wa kana al-Imam Syafi'i rahimahullah yaqul, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Wa akhbarani bi annal ilma nurun wa nurullah la yuhda li asi." Imam Syafi'i berkata, "Aku melapor kepada guruku yang bernama Waqi'. Aku melapor apa? Tentang buruknya hafalanku. Lambat hafal, begitu hafal lakas hilangnya. Maka beliau memberikan petunjuk kepadaku ila tarkil ma'asi, kepada meninggalkan maksiat. Dan beliau mengkhabarkan kepadaku bahwa ilmu itu adalah cahaya. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang yang maksiat." Ini ilmu, ilmu bukan ilmu nang samuaan ilmu, mun ilmu aljabar, ilmu matematika, orang kafir gin bisa haja ahli. Ilmu menggambar, ilmu bintang, ilmu apa, itu lain ilmu nang dimaksud di sini. Ilmu dimaksud di sini adalah ilmu tentang ma'rifatullah, ilmu tentang pengetahuan halal dan haram, ilmu tentang mengetahui syariat-syariat Allah. Nah, kita mengetahui tentang halal dan haram contohnya. Kita belajar ini halal, ini haram, ini halal, ini haram. Belajar nitu, tapi hati kita kada bersih daripada sifat-sifat nang tadi, cuma inggat talinga, kada masuk ke dalam hati. Maka bila kada masuk ke dalam hati, kada kawa dipakai oleh kita. Ilmu bisa kita pakai amunnya baandak di dalam hati. Mun baandak di kapala haja kada kawa dipakai. Kenapa kada kawa dipakai? Kada ada kemampuan untuk memakai karena hati kosong daripada itu. Wa qala Sahlu bin Abdillah, berkata Sahal bin Abdillah, nafa'allahu bih, haramun ala qalbin ay yadkhulahu nur wa fihi syai'un mimma yakrahullah azza wa jal. Haram atas hati bahwa masuk kepada dia cahaya, sedangkan pada hati itu ada sesuatu yang membenci oleh Allah azza wa jal. Jadi kalau handak belajar ilmu nang supaya kawa maamalkan dengan ilmu itu, kadada lain, syarat nang pertama adalah musti diberesihi dahulu hati. Bila kita kawa memasukkan ilmu itu ke dalam hati, hati ini raja, otomatis anggota tubuh semuaan jadi bergerak. Hati dulu. Nah, kemudian yang kedua, al-ikhlasu lillah fi ta'allumil ilmi. Sesudah hati tadi dibersihkan dari sifat-sifat nang kada baik, hanyar hati diperhiasi. Diperhiasi. Karena nang datang ini adalah cahayanya Allah, disambut dengan bersih dan berhias. Nang pertama, ikhlas lillah fi ta'allumil ilm. Kita kada kawa ikhlas kalau belum membuang ria. Makanya dalam kitab Ihya Ulumuddin itu didahulukan sidin kitab Kitabul Muhlikat. Dalam Ihya itu berdahulu kitab tentang pelajaran-pelajaran sifat-sifat buruk. Dalam Ihya didahulukan sidin tentang ria, tentang sombong, tentang hubbud dunia, tentang dengki, tentang tamak. Hanyar bab berikutnya diisi dengan sifat munjiat, tobat, ikhlas, tawakal. Nah, itu. Jadi artinya apa? Hati itu kada kawa langsung diisi dengan sifat nang baik kalau belum dibuangi sifat nang kada baik. Wa'lam annahu la budda li talibil ilmi min husnin niyyat fi ta'allumil ilmi. Bahwasanya tidak boleh tidak, pasti bagi penuntut ilmu itu dari bagus niat pada belajar ilmu. Makin banyak niat nang bagus dalam belajar ilmu, makin banyak pahalanya. Fayanbaghi an yaqsida bihi wajhallah wal amala bihi. Satu dulu. Kita niat menuntut ilmu, baik belajar atau maajar, niat nang pertama adalah mencari, menuju keridaan Allah. Sebuting pahala dapat. Aku belajar ini, turun ke pengajian ini, mencari keridaan Allah. Pahala sebuting dapat. Nang kedua, aku turun belajar ini, aku turun belajar ini tujuan supaya bisa mengamalkan apa nang aku dengar. Dua dapat pahala. Dua buting. Karena makin banyak niat, makin banyak pahalanya. Nang ketiga, tujuanku wa ihya asy-syariah. Belajar ini tujuanku jua adalah untuk menghidupkan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga dapat pahalanya. Yang keempat kah? Wal qurba minallah wa talaba ridha. Ingin dekat dengan Allah dan diridainya. Nah, empat dah pahalanya. Karena Allah, mengamalkan, menghidupkan syariat, dekat dengan Allah. Aku belajar ilmu pengetahuan, belajar ilmu syariat supaya dekat dengan Allah. Empat buting niatnya, empat macam pahalanya. Yang kelima, wa izalatal jahli an nafsihi wa an sairil juhal. Aku menuntut ilmu ini jua niatnya untuk membuang sifat kejahilan yang ada pada diriku dan pada sekalian orang-orang yang jahil. Membuang sifat kejahilan dalam diri adalah berpahala. Lima. Yang keenam niatnya wa ihya ad-din, menghidupkan agama. Yang ketujuh niatnya wa ibqa'al Islam, mengekalkan Islam. Karena kalau orang kada ada lagi nang mengajar ilmu, kada ada lagi nang belajar Islam, mati. Bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar min nafsihi, dari dirinya seorang, wa minal ghair, daripada orang lain, biqadril imkan. Banyaknya niat. Jadi makin banyak niat nang baik, makin banyak pahala nang didapat oleh orang yang menuntut ilmu. Sama nang kaya kita bersedekah jua. Kita bersedekah berpahala sudah. Cuma mun kita mengerti, kita tahu bersedekah ini mudah-mudahan disampaikan Allah pahalanya kepada kedua orang tuaku. Dapat pahala apa? Satu, pahala bersedekah. Nang kedua, pahala bakti kepada kedua orang tua. Nang ketiga, orang tua dapat menikmatinya. Nah, karena bisa niatnya. Bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Aku menuntut ilmu tujuanku supaya bisa amar ma'ruf nahi munkar untuk diriku saurang dahulu. Hanyar untuk orang lain sekadar kemampuanku. Jadi niat-niat nang tersebut ini adalah niat nang bagus, niat nang tayyib. Nah, di situ kemudian at-tawadhu wa khidmatul ulama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. Masih kita membaca manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa fi riwayat, wa ta'tini tawaifum min rijalil ghaib wal jan u'allimuhum at-tariqa ila Allah Ta'ala. Datang kepadaku, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, datang kepadaku beberapa kelompok daripada wali-wali dan jin. Jin pun datangan. Aku ajari mereka itu jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'tini syayatin, dan datang kepadaku syaitan-syaitan. Fi suwarin muz'ijatin syatta, pada rupa yang seram, yang angker, bermacam-macam. Wa yuqawwinillahu alaihim, Allah perkuat aku melawan mereka itu. Wa tabruzu nafsi fi suratin, dan tampak nafsuku pada satu rupa. Nafsuku dirupakan oleh Allah. Fataratan tatadarra'u ilayya fima turiduhu. Terkadang nafsuku itu dia berharap kepadaku pada sesuatu yang dia inginkan kepadanya. Kadang-kadang nafsu datang kepadaku, nafsuku ini dirupakan oleh Allah, datang kepadaku minta supaya dikabulkan kehendaknya. Wa taratan tuharibuni, kadang-kadang nafsu itu datang memerangi aku. Fayansurunillahu alaiha, maka Allah menolong aku atasnya itu nafsu tadi. Allah menolong. Wa aqamtu zamanan fi kharaibil madain, aku berdiam beberapa masa, satu masa di reruntuhan-reruntuhan bangunan di kota. Pernah jua sidin diam di situ. Akhudhu nafsi, aku memegang nafsuku. Bitariqil mujahadat, dengan jalan melawan nafsu. Guring di rumah-rumah gubuk, bertempat di rumah-rumah nang rubuh untuk memerangi nafsu. Fasanatan akulul manbuzat, 1 tahun aku makan yang dibuang orang. Makan makanan yang sudah dibuang orang setahun. Wa sanatan la akulu, setahun aku tidak makan. Wala asyrabu, kada nginum. Wala anamu, dan kada guring. Ya, kita bila kada mati atau gila. Makan kada, guring kada, nginum kada setahun. Cuma orang nang sudah diperkuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal itu kada jadi masalah. Waghtasaltu lailatan arba'ina marrah, aku pernah mandi dalam satu malam itu 40 kali. Ini dalam rangka melawan nafsu. Nafsu nang kada katuju digawi, nafsu nang kada katuju dilaksanakan. Wa dakhaltu fi alfi fannin, dan aku masuk pada 1000 pak. Wa kuntu amsyi hafiyan fis syauki wa ghairih, aku berjalan kada besandalan di atas duri dan seumpamanya dan lainnya. Wa ma halani syai'un illa salaktuh, tidak menakutkan akan aku oleh sesuatu melainkan aku jalani sesuatu itu. Jar urang, kam di situ jangan, itu berbahaya. Ku jalani itu, jar sidin. Bila ada orang manakutani aku, ku jalani. Wa ma ghalabatni nafsi fima turiduhu qattu, dan tidak pernah mengalahkan akan daku oleh nafsuku pada sesuatu yang dia kehendaki akan sesuatu akannya tadi, qattu, selama. Kada pernah aku dikalahkan oleh nafsuku. Wala a'jabani syai'un min zinatid dunya qat, tidak pernah dan menakjubkan akan aku sesuatu daripada perhiasan dunia selamanya. Munzu kuntu saghira, sejak aku masih kecil. Wa ja'ani marratan syakhsun, satu kali datang kepadaku seseorang. Karihul manzar, kada nyaman dilihat orangnya itu. Muntinur rih, bau busuk. Wa qala, dia berkata, ana iblis, aku iblis. Ataituka, aku datang kepada engkau ini, hai Abdul Qadir, akhdumuka, aku ingin berkhidmat kepada engkau. Aku ingin jadi pembantu engkau. Faqad a'yaitani, engkau sudah meletihkan aku. Engkau selama ini sudah menyusahkan aku, jar iblis. Wa a'yaita atba'i, dan engkau menyusahkan anak buahku. Faqultu, ku kata, idhab, pergilah engkau. Pergilah engkau. Fa aba, tidak mau pergi. Tetap begana iblis tadi. Faja'athu yadun min fauqihi, datang kepada iblis itu tangan. Tangan hanya ada kelihatan, orangnya kada ada. Tangan di atas kepala iblis. Wa darabat umma ra'sih, memukul tangan tadi ke tengah kepala iblis. Faghasa fil ard, iblis tinggalam dalam bumi kaya Karun. Summa atani saniyan, kemudian iblis datang yang kedua. Iblis kada bematiannya, dipukuli hilang, hidup pulang. Kayak film Kimus tuh, iya tuh. Kada bematian. Kada mau mati sampai hari kiamat kena hanyar mati. Dipukuli macam apa aja, disakiti macam apa aja, iblis tuh kada mau mati. Datang yang kedua, biyadihi syihabu narin, di tangannya ada seputung api. Bawa api. Kayak orang olahraga gitu, orang olahraga nang bukah bawa api. Iya nitu modelnya. Keliling dunia membawa api unggun itu nah. Nah, itu syihab narin ngarannya. Biyadihi syihabun narin. Datang iblis nang kedua membawa api macam itu. Yuqatiluni bihi, dia memerangi aku dengan api itu. Fa'atani rajulun mutalassimun, datang kepadaku seorang laki-laki mutalassimun, berpakaian ninja, hanya kelihatan mata aja, mutalassim. Rakibun farasan ashab, laki-laki itu menunggang kuda yang abu-abu. Wa nawalani saifan, laki-laki itu menunjuki kepada aku pedang. Fanakasa iblis, mundur iblis, ala aqibaih, ke belakang. Summa ra'aituhu salisan, kemudian yang ketiga aku lihat iblis jalisan bil bu'di minni, jauh daripadaku. Wa huwa yabki, iblisnya menangis. Wa yahsut turab ala ra'si, dia menuangi tanah di kepalanya. Wa yaqul, sambil berkata, qad ayistu minka, aku putus asa daripada engkau, hai Abdul Qadir. Kada kawa, dilamahi kada mampan jua, dikarasi kada mampan jua. Ikhsa, qultu ikhsa ya la'in. Aku kata, mundurlah, berjauhlah kamu, hai orang yang terkutuk. Fa inni la azalu ahzaru minka, aku senantiasa waspada daripada engkau. Walaupun ikam sudah kalah daripada aku, aku tetap waspada daripada engkau. Faqala iblis, hadza asyaddu alayya. Ini lebih sulit lagi atasku. Fakusyifa li, maka dibukakan Tuhan bagiku, ujar Abdul Qadir Al-Jilani, an asyrakin katsirah, daripada jaring-jaring, perangkap-perangkap, jabakan-jabakan nang banyak. Wa masaida hauli, sama aja artinya. Dibukakan Tuhan hijab sehingga aku melihat banyak jebakan-jebakan di sekeliling awakku, perangkap-perangkap. Faqultu, kukata, ma hadza, apa ini perangkap-perangkap? Faqila, dijawab orang, asyrakud dunia, ini perangkap-perangkap dunia. Fatawajjahtu fi amriha, aku berhadap melawannya sanatan, setahun. Membuangi perangkap-perangkap supaya jangan terjebak tadi, setahun mengurus itu. Hattan qata'tu kullaha, sehingga aku putuskan seluruhnya. Summa kusyifa li an asbabin muttasilatin bi, kemudian dibukakan pulang bagiku daripada sebab-sebab yang berhubungan denganku. Dibukakan Tuhan lawan aku sebab-sebab nang maulah aku lambat daripada ibadah, sebab-sebab membuat aku malas beribadah, dibuka oleh Tuhan. Faqultu, kukata, ma hadza? Faqila asbabul khalqi, ini makhluk. Asbabul khalqi, sebab-sebab dari makhluk. Fatawajjahtu bi amriha, maka aku melawan pada yang demikian itu perkara sanatan ukhra, 1 tahun lagi untuk membereskan itu. Fataqatta'tu kullaha, aku putuskan seluruhnya. Summa kusyifa li an batini, kemudian dibukakan daripadaku hatiku. Diperlihatkan oleh Allah hatiku. Fara'aituhu, aku lihat hatiku, munatan bi alaiqa katsirah, aku lihat hatiku ini dikait dengan kaitan-kaitan yang banyak. Kalinya hatiku masih banyak lagi ikatan-ikatan ke situ kemari. Faqultu, ma hadza, apa ini? Faqila, dijawab, hadza iradatuka wa ikhtiyaratuka, ini kehendak engkau, ini ikhtiar engkau. Nang hati handak itu, handak ini, handak macam-macam. Fatawajjahtu bi amriha, aku hadapi melawannya itu sanatan, setahun, ukhra. Fatakhallasa qalbi, maka bersih hatiku. Summa kusyifa li an nafsi, dibukakan pulang nafsuku. Fa iza adwa'uha baqiyah, sekalinya penyakitnya masih ada. Wa hawaha hayyun, hawanya masih hidup. Wa syaitanuha maridun, syaitannya sangat nakal. Fatawajjahtu bidzalika sanatan ukhra, aku berjuang lagi melawan itu setahun pulang. Fabari'atil adwa, sembuhlah seluruh penyakit. Wa matal hawa, mati sudah hawa. Wa aslama syaitan, syaitannya sudah berislam. Wa ma wasaltu ila matlubi ba'du, dan aku belum sampai kepada ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Belum lagi ma'rifat. Nah, perjuangannya sudah sedemikian rupa, latihannya sudah sedemikian rupa, belum lagi diberi Allah ma'rifat. Faji'tu ila babit tawakkul, maka aku memasuki ma'rifat lewat jalan tawakkul, jalan tawakal. Li adkhula minhu ala matlubi, agar aku masuk daripada pintu itu atas yang aku cari. Coba akan pang jalan tawakal kaya apa? Fa iza indahu zahmah, sakalinya di situ sasak, banyak orangnya. Banyak orang yang bertawakal lawan Allah Ta'ala. Fajustuhu, aku liwati. Jadi yang pas itu bakajal banar. Summa babi syukri, kemudian aku datangi pulang liwat jalan syukur. Supaya bisa mencapai ma'rifat nih, datangi jalan syukur. Sakalinya bakajal manusia handak ma'rifat kepada Allah melalui jalan syukur ini. Kulalui pulang. Summa babil ghina, kemudian aku datangi pintu kaya. Jadi orang sugih aku. Supaya bisa dengan kesugihanku ini bisa ma'rifat kepada Allah. Oh, sakalinya bakajal lagi. Banyak orang sugih handak ma'rifat kepada Allah. Aku lalui, kada kawa jua di situ. Summa babil musyahadah, kemudian liwat pintu musyahadah. Melihat sesuatu, ingatakan Allah. Melihat sesuatu, ingatakan Allah, supaya bisa ma'rifat kepada Allah. Sakalinya kadzalik, bakajal di situ kebanyakan orangnya. Summa babil faqri, aku datangi pintu fakir. Kendaraan beriakan, baju beriakan, duit habis beriakan. Fa idza huwa khalin, kosong manusianya di situ, kadada orangnya. Fadakhaltu minhu, maka masuklah aku ma'rifat lewat pintu fakir. Makanya mazhab Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini bahwa orang yang fakir lebih afdal daripada orang yang kaya. Karena beliau masuk melalui pintu fakir ini. Wa futiha li fihil kanzul akbar, dibukakan bagiku pada pintu fakir itu perbendaharaan yang besar. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata Abdul Qadir, "Wallahi ma akaltu hatta qila li kul." Demi Allah, aku tidak pernah makan sehingga dikatakan bagiku, "Kul, makan." Wala syaribtu, dan aku tidak minum, hatta qila li, sehingga dikata bagiku, "Isyrab, minum." Hanyar minum. Di situ wa kana Syekh Tajul Arifin Abul Wafa ya. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من السيئات، وترفعنا بها الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يرجو منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. الله.